Pa, na dem take lay curse on you say na so so wrapper na you wan dey thief for Edo State. Make una watch the video. I want you to analyse the way different question wey dem ask the woman. Make una just dey watch the video now. This story is a very terrible one. The woman just walked into somebody's apartment from a known destination. Just enter person house. The next thing was to burst the door, start packing some wrappers. I don't know why she's doing this. Whether na hungry o. So we need to know what actually happened. This one is very terrible story. Mama, what are you doing here? What do they do here? Wonder shall never end. This thing has been troubling me for many years. All my family. Wonder shall never end. Mama, let me hear word. Mama, let me hear word. I just dey do am, mama go say thief, thief. I don't carry it to anything like that, doctor. Madam, talk come out, make dem hear you. Talk come out. Talk come out. Before I pack am, dey cash am. Before I say na thief. Mama, how you take enter the flat? Eh? Una push eh? Una wa la woman, una la apartment woman, una do view mo, una do view ave wrapper. Mama, we are stay. Where your house dey? Upper. Jesus, all the way from Upper. E happen about 2 weeks ago. So back near that filling station. See how when dem ask the woman say where his children dey, make una see the country wey this woman say her children dey and her ex-husband. In fact, make una first watch that one first. I dey come back again. Mama, wait, you no get children? Eh? Where your children dey? Your children dey America. Now you come dey thief. God forbid. No, Mama, you know this place before. Madam, I can't tell you. You know here before. You just come from Upper. Baba. Na lie, you know here. Baba. Madam, you know here. If I dey tell you the truth, God know the truth. No be church wey like No, you know you fit tell me say you don come all the way from Upper. Madam. All the way from Upper. Just come straight to another person house.